Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Надежда Яковлева, сывлӑх сунатӑп. Ҫак кунсенче Атӑл ҫинчи тӗлпулусем фестиваль иртрӗ. 26-мӗш хут йӗркелекен уявӑн тӗп тӗллевӗ – ҫамрӑксен массӑллӑ информаци хатӗрӗсене, киностудисемпе фотоклубсене аталантарасси, ачасемпе яш-кӗрӗме социаллӑ пурнӑҫа явӑҫтарасси. Пулас журналистсен ыйтӑвӗсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та хуравларӗ. Фестиваль ҫак кунсенче физкультурӑпа сывлӑха ҫирӗплетмелли «Росинка» центрта иртрӗ. Республика Пуҫлӑхӗ кунта пухӑннисемпе пӗрле массӑллӑ информаци технологийӗсене аталантарассине тата ача-пӑча телекиностудийӗсене ҫӗнӗлле йӗркелессине тишкерчӗ. Пултаруллӑ ҫамрӑксем Раҫҫей пуласлӑхӗ, терӗ Михаил Игнатьев. Фестивале 63 регионтан 350 ытла пулас журналист килсе ҫитрӗ. Ҫамрӑксене Раҫҫейри журналистсен союзӗн ӗҫченӗсем тата паллӑ журналистсем, Мускав, Хусан патшалӑх университетӗнчен вӗрентекенсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ, ҫавра сӗтелсем, мастер-классем, семинарсем ирттерчӗҫ. Приключения электроника, Незнайка с нашего двора кинофильмсенче ӳкернӗ Владимирпа Юрий Торсуевсем килни ҫамрӑксемшӗн паллӑ пулӑм пулчӗ. Атӑл ҫинчи тӗлпулусем 1989 ҫултанпа пӗр сиктермесӗр иртеҫҫӗ. Ҫулсерен хутшӑнакансен шучӗ ӳссе пырать. Фестивале пухӑннисем пурте журналистикӑпа туслӑ. Вӗсем хӑйсен пултарулӑхне малалла аталантарасшӑн. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков. Ӗҫе туслӑ пурнӑҫламалла тата ӑна юратмалла, тенӗ Иван Яковлев патриархӑмӑр. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пурте пӗрле пухӑнса ҫуркуннепе ӗҫ уявне кӗтсе илес йӑла вун-вун ҫул пырать. Чӑваш Енре те ҫак паллӑ кун никам та килте лармасть. Пахча ӗҫӗсене пуҫланипе танах чылайӑшӗ уява та ҫитме тӑрӑшать. Шупашкарти Николаев космонавт урамӗнче ир-ирех юрӑ-кӗвӗ янӑрарӗ. Профсоюзсен предприяти ӗҫченӗсем, ваттисемпе ҫамрӑксем савӑнӑҫлӑ кӑмӑлпа тухнӑ унта. Пурте пӗрле пухӑнса ретӗн-ретӗн хӗрлӗ тӳреме утрӗҫ. Анголӑпа Кӑнтӑр Африкӑран килнӗ хӑнасем Чӑваш Енри аслӑ шкулта вӗренеҫҫӗ. Вӗсем те ҫак уяв Раҫҫейре пурӑнакансемшӗн пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине пӗлеҫҫӗ. Хӑйсем вара ҫавнашкал ӗҫ уявне чӳк уйӑхӗн 11-мӗшӗнче паллӑ тӑваҫҫӗ. Тӗрлӗ ялавпа чечекпе утакансен йышӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та пурччӗ. Паянхи куна ашшӗ-амӑшӗсем, хаклӑ пирӗн ветерансем илсе тухнӑ хӑйсен пӗчӗк ачисене, вӗсене ирех вӑратнӑ. Ҫав пӗчӗк ачасем, шкул ачисем кураҫҫӗ ҫак халӑх пуянлӑхне, чӑваш халӑх пуянлӑхне. Ҫакна курнӑ хыҫҫӑн вӗсен урӑхларах кӑмӑл-туйӑм ҫуралать. Хӑйсене хӑйсем хисеплеме вӗренеҫҫӗ, хӑйсене хӑйсем юратма вӗренеҫҫӗ. Ку япаласем пире пурнӑҫра малалла хыттӑн утма хистет. Тӗп урампа утакансене ҫул айккинче пултарулӑх ушкӑнӗсем кӗтсе илчӗҫ. Хӗрлӗ тӳреме ҫитсен пурте пӗрле хаваслӑ концерт курса савӑнма пултарчӗҫ. Россия чемпионка! Россия вперед! Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Андрей Спиридонов, Республика. Живи, страна! Кӑкӑр шыҫҫи чи анлӑ сарӑлнӑ онкологи чирӗ. Чӑваш Енре пӗлтӗр усал шыҫӑллӑ 4000 ытла хӗрарӑма шута илнӗ. Тӗп хулари пӗрремӗш клиника больницин маммологи центрне Цифра мелӗпе ӗҫлекен оборудовани кӳрсе килнӗ. Ҫӗнӗ аппарат кӑкӑр шыҫҫи пуррипе ҫуккине пуҫламӑш тапхӑртах палӑртать. Ун чухне ӑна сиплеме май пур. Усал шыҫӑпа кӗрешме медицина ҫӗнӗрен ҫӗнӗ мел сӗнет. Паянхи онкологи центрӗсене пахалӑхлӑ оборудованипе пуянлатаҫҫӗ, тухтӑрсене вӗсемпе ӗҫлеме вӗрентеҫҫӗ. Диагностика ҫӗнӗ шая ҫӗкленет. Пирӗн республикӑра куҫса ҫӳрекен икӗ маммограф пур. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа вӗсем Чӑваш Енри тӑватӑ района ҫитме ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Тухтӑрсем 2000 яхӑн хӗрарӑма тӗрӗсленӗ. Вӗсенчен 25-шӗн пуҫламӑш тапхӑрта аталанакан кӑкӑр шыҫҫи пурри паллӑ пулнӑ. Чире вӑхӑтра тупса палӑртнӑ, апла пулсан ӑна сыватма та пулать. Шупашкарти пӗрремӗш клиника больницин маммологи центрӗнче цифра мелӗпе ӗҫлекен оборудовани 3-5 миллиметрлӑ шыҫӑсене тупса палӑртать. Ахаль маммографпа диагноз лартнӑ чухне иккӗленӳ ҫуралма пултарать. Ҫӗнӗ оборудовани вара чир ӳкерчӗкне кӗске вӑхӑтра тата тӗрӗс кӑтартать. Ҫӗнӗлӗхпе участокри тухтӑр сӗнӗвӗпе тата диспансеризаци тухнӑ чухне усӑ курма май пур. Республика валли хаклӑ йышши маммографи оборудованине патшалӑхпа уйрӑм харпӑрлӑх килӗштерсе ӗҫленипе туянма май килнӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов. Шупашкар фонтанӗсем ӗҫлесе кайрӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе вӗсене маларах тӗрӗслесе пӑхаҫҫӗ. Сивӗ хӗл кунӗсенчен вӑранакан хулана илем кӳрекен хатӗрсем еплерех ӗҫлеме пултарни ҫак кунсенче кӑтартрӗҫ. Шыв уҫлакан хатӗрсене тата прожекторсемпе пӑрӑхсене ылмаштараҫҫӗ. Фонтанран тапакан шывӑн 35 метр ҫӳллӗшне хӑпармалла. Хулара пурӗ 14 фонтан. Паян Шупашкар кӳлемӗшӗнчи правительство ҫурчӗ умӗнчи Ҫӗнтерӳ паркӗ тата Чапаев ячӗллӗ скверсенчи фонтансем еплерех ӗҫлеме пултарнине тӗрӗслерӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен хула администрацийӗ йышӑннӑ графикпа Шупашкарти тӗп фонтансем хута кайӗҫ. Вӗсем юпа уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен ӗҫлӗҫ. Ытти фонтансем вара ҫу уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен пуҫласа авӑн уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗччен хулана илем кӳрӗҫ. Ҫӗнтерӳ кунӗ ҫитиччен нумаях юлмарӗ. Республикӑн кашни кӗтесӗнчех уява хатӗрленеҫҫӗ. Пӗчӗккисем те аякра тӑрасшӑн мар. Ача сачӗнчи шӑпӑрлансем ыран Шупашкарти Ҫӗнтерӳ паркӗнче иртекен парада хутшӑнӗҫ. Халӗ пине яхӑн пӗчӗк салтак вӑрҫӑ юррисемпе ретпе утма хатӗрленет. 1, 2, 3, 4. Ретпеле утакан шӑпӑрлансене чӑн-чӑн салтаксем тейӗн. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗн уявне вӗсем хатӗр. Носики! Шупашкарти ҫиччӗмӗш ҫӑлтӑр ушкӑнӗ ятлӑ ача садӗнче парада хатӗр. Кунта юнашар садри ачасем те пухӑнчӗҫ. Уява хутшӑнма уйӑха яхӑн ирӗн-каҫӑн хатӗрленнӗ вӗсем. Ҫар тумне ача садӗнче ашшӗ-амӑшӗсемпе воспитательсем пӗрлех ҫӗленӗ. Ултӑ-ҫичӗ ҫулсенчисем ҫарӑн тӗрлӗ тӗсӗнче пулӗҫ. Пӗрисем пограничник, теприсем моряксем, виҫҫӗмӗшсем вара десантниксем. Ачасем интересленсе хутшӑнаҫҫӗ ҫак парада. Пурте хутшӑнасшӑн, ман та хутшӑнас килет, ман та хутшӑнас килет теҫҫӗ. Ҫак ҫар тумне тӑхӑнма юратаҫҫӗ. Эп ҫитӗнсен ҫар тумне курсанах эп ҫитӗнсен ҫар ҫынни пулап тесе ӗмӗтленеҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах эпир садикра занятисенче вӑрҫӑ вӑхӑтӗнче пулса иртнӗ событисем пирки, аслӑ асаттесем пирки калаҫатпӑр. Паянхи мирлӗ пурнӑҫ пире мӗнле йывӑрлӑх, мӗнле йывӑр лекнине ачасем патне илсе ҫитересшӗн. Вӗсем ӑна ӑнланаҫҫӗ, интересленеҫҫӗ ҫак ӗҫ пулӑмпа. Парада хатӗрленни ахаль иртмен. Ачасенчен нумайӑшӗ ҫитӗнсен салтак пуласшӑн. Ман салтак пулас килет. Уяв кунӗнче парада хутшӑнман ачасем те аякра юлмӗҫ. Вӗсем вӑрҫӑ темипе ҫыхӑннӑ юрӑ шӑрантарӗҫ, ташласа кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Александр Петров. Чӑваш патшалӑх университетӗнче вара вӑрҫӑпа ҫыхӑннӑ юрӑсене аса илме пуҫтарӑнчӗҫ. Вӑрҫӑ пӗр ҫемьене те пырса асап кӳмесӗр иртсе кайман. Ӑна пула нумай ҫын вӑрҫӑ хирӗнчен килӗсене таврӑнайман. Вӑрҫӑ паттӑрӗсене аса илсе вокал искусствин кафедрине ертсе пыракан Станислав Кондратьев концерт йӗркеленӗ. Ҫавӑнпа та паянхи кун уйрӑмах питӗ пысӑк концерт Станислав Алексеевич хӑйӗн аллисемпе туптаса кӑларнӑ. Унта унӑн студенчӗсем юрлаҫҫӗ. Унӑн анчах мар, кафедрӑра миҫе педагог ӗҫлет, ҫавӑнсен студенчӗсем. Паллах, вӑрҫӑ ҫинчен, вӑрҫӑ умӗнхи юрӑсем, вӑрҫӑ хыҫҫӑнхи юрӑсем. Ҫавӑнпа та пӑхатӑп та залра та чӑнах та тӗлӗнмелле халӑх пуҫтарӑнса ларнӑ. Вӑл юрӑсене эпир нихҫан та манас ҫук, вӗсем нихҫан та манма та май ҫук пулӗ. Вӗсем яланах пирӗн чӗрере янӑраҫҫӗ. Кашни юрӑҫ хӑйӗн юррине тивӗҫлӗн шӑрантарчӗ. Анчах пурне те искусствӑпа культура институчӗн иккӗмӗш курс студенчӗ Константин Новокашанов «Эх, дороги» юрлани кӑмӑла кайрӗ. Юрӑ, чӑн та ҫав вӑрҫӑ ҫулӗсенче ҫынсене малалла пурӑнма вӑй-хӑват панӑ. Ҫак юрӑсем нихӑҫан та пирӗн асӑмран тухмӗҫ. Республика кӑларӑм валли Нина Куропаткина, Андрей Спиридонов. Ҫӗнӗ Лапсарта суд приставӗсемпе Лапсар управляющи компани ӗҫченӗсем рейд ирттернӗ. Вӗсем коммуналлӑ пулӑшушӑн тӳлеменнисем патне ҫитсе килнӗ. Ку управляющи компани пӑхса тӑракан вунӑ хваттерте пурӑнакан 4000 тенкӗрен пуҫласа 25 000 тенкӗ таран парӑма кӗнӗ. Парӑма кӗнисене кивҫене вырӑнта татма сӗнчӗҫ. Анчах та ҫакна пурнӑҫлама май килменнисем те тупӑнчӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсен хӑйсен пурлӑхӗпе сывпуллашма тиврӗ. Ҫапла вара рейд вӑхӑтӗнче парӑмсене татма ноутбук, телевизор, кӗпе-йӗм ҫумалли машина, строительство хатӗр-хӗтӗрне арестленӗ. Ҫак ӗҫ малалла тӑсӑлӗ. Суд приставӗсем кӑҫалхи пӗрремӗш кварталта ҫеҫ Чӑваш Енре коммуналлӑ хуҫалӑх парӑмӗсене 56 миллион тенкӗлӗх шыраса илнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова. Регионсем хушшинчи Аслӑ Атӑл ҫамрӑклӑхӗ конференци-фестиваль кӑҫал пирӗн республикӑра 17-мӗш хут иртет. Фестивалӗн тӗп тӗллевӗ – наукӑпа кӑсӑкланакан пултаруллӑ ҫамрӑксене тупса палӑртасси, вӗсене аталантарасси тата хавхалантарасси. Чӑваш Республикинчи Вӗрентӳ министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, конференцие аслӑ тата профессиллӗ пӗлӳ паракан учрежденисенчен 800 ытла ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Ҫавӑн пекех Тутарстанпа Мари Республикинчен яш-кӗрӗм килме палӑртнӑ. Пурӗ сакӑр енпе 54 секци ӗҫлет. Конференци ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пилӗк вӗрентӳ организацийӗн лапамӗнче иртет. Конференцие Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви, Ҫамрӑксен пуҫарулӑх центрӗ, Аслӑ пӗлӳ паракан редакторсен канашӗ, Чӑваш Республикин профессиллӗ вӗрентӳ паракан организацисен ассоциацийӗ тата Чӑваш Республикин обществисен ӑслӑлӑх канашӗ йӗркеленӗ. Пӗрремӗш хут 1999 ҫулта иртнӗ вӑл. Унта 500 ытла ҫын хутшӑннӑ пулнӑ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑнтӑрлахи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.